Kekê Zulkîf, Kekê Zulkîf, Kekê Zulkîf. Tu hînê li jêr tu derneketî jor. Intro derbas dibe. Melûl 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 melûl. Lo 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 melû Melûl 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 melûl. Ji ketina dilê dayika re bejma siwar dibû re binezê lo birîndar. Me dîwasa kire gazî ku nazê min sûxariye ez ê naşim gundê azadê ra spî kela milazgirê elo navdaya wetê. Minî bala xwe dayê ferzî şahê dengbêj elmas siwar dibû erebî elo ez sebê erketê. Hele temaşeke demançe zekiyê mêranî li terefê Xwedê ya bû elo gurîn ketê. Çawa derbekê li berî bedena çima ferzê şahê dengbêjan dabû. Serê sê rojane term û cenaze egîdê mala babê min maye rabî nawa çima etê. Belê hevalno em dibên şev baş carekî dinê wekê hûn dizanin her dem her heftê roja pêrşemê û vî saetê em bi ne em carekî dinê bi pêşberê we bi dengbêjekî xwe yê nû Mamosta Kazo em bi we ne. Hevalê re jî tu min dibînî ez mamosta nabînim bi rastî. Kekê ez te dibînim mamoste ser de ket ez li benda mamoste me hêvî dikim ew ê were lê mamoste li ser weşanê de ket û li benda wî me. Tu kerem Belê ez jî nabînim belê. Tu silavê bide gel heta ew tê. Belê wekî hûn zanin mamosta Kazo wê me gotibû wê îşev nêvanê me ye û ew ê were bibe nêvanê me em ê jê pêvajoyekî nû derbas kir ew jî rehetsiziyekî nexweşiyekî wî hebû ji ber wî û mamosta anha rewşa wî baş e lê dîsa jî me soz dabû mamosta soz da me got ez ê derên pêşberê dengbêjê xwe derên pêşberê mamosta gelê xwe em ê bi we re jî îşefî em ê bernamekî têr û tijî derbas bikin mamosta jî anha wê derê ser rûpelê û em xêrhatina wî em ê bixwazin wê ji me re him şîrova xwe him behsa nexweşiya xwe him stranê xwe him ji bo pêvajoyê him ji bo nifşê nû em ê bi hev re şîrove bikin û em ê mamosta Kazo em ê guhdar bikin û carekî dinê em dibên hûn tev jî bi ser seran ser çava hatin ez bawerim mamosta Kazo jî hate ser bernameyê. Mamosta êvar baş silav rêz. Êvar baş, êvar baş, êvara we gelek baş be, dilê we şad be, eyd cejna we ya borî pîroz bimbarek be, ya miletê me, ya me tewa. Belê mamosta. Belê. Ez dibin tu carekî dinê jî tu hatî ber pêşberê gelê me û li ser rûpelê me te dît em gelekî gelekî pê kêfxweş bûn. Te jî rehetsiziyekî derbas kir, nexweşiyekî derbas kir, çok şükür me îcar jî sax silamet bo rûyekî xweş bi ken me te dît. Em gelekî bextewar bûn, gelekî kêfxweş bûn. Maşallah ew amûrê li pişt te qaydê hebê tizbiyê ku wisa rêz bi rêz me te dît bû dengê te bû rengê te em gelekî pê kêfxweş bûn. Em xêrhatina te dixwazin ka tê ji me re destpêkê de tê çi bêjî mamosta kerem ke ez jî wekê te anî ziman ez jî eyda borî ez li hemû gelê me Kurd gelê însana ez morofatiyê ez pîroz dikim ez bin birev eyd bibe wekê hêviyê wekê aşîtiyê bibe sedema aşîtiyê. Tu bi xêr hatî mamostayê min ser serê min ser çavê min hatî. Kerem ke mamostayê min. Mam xêrê bi gelek gelek dilxweş bûm her wekî te anî ziman erê rast e. Bi rastî jî gelek hezkiriyê wek we xemgîn bûm. Bibêne sazî danê lê belê ewa mizgîniyekê herî xêrê ye demez gelek gelek baş e. Bi duayê we gelê me miletê me di hemî deweran di her çar parçan yanî dinyayê danê bi rastî jî gelek gelek ev bextewar bûm bextiyar bûm ku ew qas bû min re rîsal ew qas mesaj ew qas telefon lê xwezem layiqê we bana layiqê gelê xwe bana. Ez jî bi rêya dengbêj TV'yê danê dibêjim ew kesê ku ji bo me re eger min cewaban wan jî nedabê dilê wan wisa xemgîn mabû bila wêka dilê wan şa bit ewe jî bersîwa ku ewana ewqas xemgîn kêşan înşallah em ê ew ê şevê bi şevekê şad bi dilekê xweşî bi hev re derbas kin ez we pîroz dikim belê kerem bikin. Belê mamoste ez hez ez dixwazim belkî deng bernama me bi dengvêjî ye bi kurdî ye zimanê dayikî ye lê belê gelekî însanê demokrat jî û hezkiriyê çanda kurdî jî ana li ser rûpela me hene. Tu dixwazî bi silavek jî bi tirkî jî ji wan re silavekî bidî wan em ê gelekî eger tu ew bibînî baş dibe. Gelek mêvanê me demokrat jî hene li ser ew kî. Belê gelê dilxweş hûm her wekî ku te anî ziman Değerli seyirciler, sevgili kardeşlerimiz. Evet, bir müddet bir rahatsızlık geçirdim. Hakikaten herkesin gönlünde böyle bir yara oldu. Herkes dua ediyordu. Ben de e, bundan dolayı diyorum ki sizler herkes bana nasıl böyle bir e, bugünkü programı da sizler için bu e, üzüntüye karşı sizlere armağan edeceğiz. İnşallah bu gece en güzel gecemiz olacaktı. Sizlerle beraberim. Ben ayrıyeten e, bu dilden anlamayan kardeşlerimiz de geçmiş bayramlarını da kutluyorum. Evet senin dediğin gibi birçok demokrat kardeşlerimiz de vardır. Belki dilimizde anlamıyorlar ama ne yapayım ya? Benim anam beni doğurduğu zaman digo lori lori nini demedi. Onun için özür diliyorum. Türkçem pek fazla yoktu. Yani bu Türkçeyi de şey etmeyelim hani. Belê mamosta. Mamosta te her hebî, mamosta em gelekî kêfxweş bûn û em bihatina te bi rastî em gelekî gelekî guhdarê me jî wekî tu dibînî gelekî guhdar jî li vê derê pê kêfxweş bû şükür ji roja îro jî û bi wî dilê te yê germ bi wî rûyê te yê ken me dît û te dî em îdî dibê te çok şükür te ewî nexweşî ser xwe avêt em dibên divê hatin ser kewna berê kewna berê dibêjin bi kurdî. Li ser kemla berê belê rast e lê belê dîsanê bixwaze nexwaze temen diçe jorî. Aliyê psîkolojî em bêjin aliyê ew ke lê îrada te ewka te gelekî xurt e mamosta em rêz digirin ji bo wî quweta te ji bo wî eka te ji bûyî mînak ji me re tu bûyî mînak. Gelê dilxweş bûm doktorê min hebû hevalekî gelekî wisa wek te dostekî gelekî baş bû. Erê ku kam zo wala virûs jî te nikare meraq neke lew. Her bijî mamosta em ê ja wan dengê te yê xweş jî ja katê ji me re çi bêjî mamosta qurbana dilê te me. Wala îşevek ev îşeveke hinekê gotinê xwe û stran û helbestan tiştê wisa bibêjin da bila dilê wan jî şad bit. Belê belê. Ku mala xwe dane. Daxwazî ji hebin ser çawan em ê bîne ziman. Belê ez dibêjim. Dayê lê dayê dayê lê dayê. Fermo. Heval kerema xwe re hûn parve kin em ê gelekî pê kêfxweş bin. Spas ji bo yê wî hestiyariya we, dilgermiya we. Di vê mabengê danê Bariş ve keça delal berxa apê xwe ez bi dil û can pîroz dikim. Di roja pêşerojê danê di nava hunera dinyayê de wê cihê xwe bikin ez baweriya wê ez wan jî pîroz dikim. Spas. Têne destê te mamosta. Xulamê te ne. Têne destê te saxbî. Dayle daye dayle daye dayle daye dayle daye dayle daye Dayle daye nemîne bi dünyayê. Wile daye marume esker rabû banqerê bi giranî Wile daye rabûne leşker rabû banqerê bi giranî. Bi sê qola xwe wê te deşta Xulzê Geliyê zîla çadir xwe da êvir danî. Wilaya minî bala xwe dida çiman li geliyê zîla çadir xwe da êvir danî. Besrayê bi sê denga kire gazî gote lê lê wasiyayê mala bavê te şibite. Tu keremê qola xazire Şemsedînê navê xwe ra bibêje. Bila çê bi çê xwe bidin Roma birek di nava eşîrê qira mêra li me wanî. Elê lêxin berxê mala bavê min o lêxin lêxin kekê mala bavê min o lêxin. Bigirin çimanê qawîşê Sûsema devê modalya li erdê xeyên. Gotinê ebû ecdadê me ji me re we'z û nesîheteyên. Lala berdene neyara rewê pêxeyên. Dayle daye dayle daye dayle daye dayle daye dayle daye. Wile daye marume li moryane heya xwe teye lê daye rebene ji moryane heya xwe teye. Emî mala xwe daye birek Usman peyayê mala bavê min swar min li Îranê. Lala çima îro xet û beboyê li ber jêr teye. Birek Usman peyayê mala bavê min o xet û bebo li xeta Îranê bi xar û lesteyê. Asyayê di sênega kire gazî ku te lê lê Besrayê keve himrê kurê birê nemayê. Ez nizanim swarî pêşî pêvikêne yê. Kevê kire gazî ku Asyayê himrê mala bavê te şewitay. Siwarî pêşî ferzinde siwarî kêfayê yê. Li keleka wî rast çimanê keremê qola gazî firarî Romê yê. Li selebê temamê siwarayên. Şemsedînê lavê te ne ji êwar te keko li herbê te yê. Lêxeyên berxê mala bavê min û lêxeyên. Bikirin demê susema çima dilê modonyalar dexeyên. Gotinê mezinê mecmera we'z û nesîhetê. Berdê law çimune yara revê pêxeyê. Her bêjî mamosta. Dengê te sax e, her bêjî mamosta. Mamosta li ser tembûrê kî ye mamosta? Min qet pirs nekir. Kedekî mezin dide. Valla biraz yê te Gökhan e. Şev baş. Şev baş Gökhan can. Çawan in baş in? Saxî dest û tiliyê te sax be. Tu çavê min î, dilê min î Gökhan. Sax bî, spas gelek sax bî. Memnûn. Şev Her baş bijî. xat. Spas, spas Gökhan can, spas. Mamosta, mamosta ez dixwazim silavekî dîza em bidine nêvanê xwe kesê ku li ser rûpelê me guhdar dike heval hûn tev jî ser serê me ser çavê min re hatine. Nêvanê mamosta Kazo ne mamosta Kazo nêvanê gelê Kurd e li ser rûpela Dengbêj TV. Hevalek me dengbêj xebatkarê me dengbêj tî Qutfedîn dengbêj Qutfedîn Iskan dibê çi dibê bêje mamosta bira ji wan tembûrek ji min re bişeyne ez ê bersiva bidim mamosta. Îzna te hebe. Qurbana dilê te me ew tembûr dê din ew sîlaha mamosta ye me ev sîlaha xwe dide. Ha rehma Xwedê dê bavê te bavê min. Ew kilama Filîtê Qutu bêje bira te qe guhdar nekiriye. Mamê wî gotî ka bazî belekê bide milê min guna ez bazî beleka xwe bide min te min sûxarî hersê pîrekên min têne berdanê. Ê bawo heker Qutbedîn dixwaze gulê biçe em ê bidinê de. Bi xwe jî lê nade ku lê de qurbana dilê te be ku tu lê dî bavo ser çava ez ê ji te re bişeynim. Mamosta jî bira bişeyne. Mamosta Belê. Gelekî nêvanê me bi rastî daxwaz ji te dikin. Lê belê ewqat daxwaz hene, ewqat daxwaz hene em ê kîjanê bêjin, kîjanê nebêjin. Kilamê mamosta tev jî xweş in qurbana dilê we me. Welleh ne me ji dengê wî ji kilamê wî têr nabe. Kekê Îlhan ser serê min ser çavê min. Belê li vê derê gelekî nêvanê me ezîz û qedîm hene, mamosta hene, hevalê me dengbêj hene. Em xêrhatina hemû nêvana dixwazin. Bi rastî em navê yekî dibêjin, navê yekî nabêjin. Piştî wî dîza ji me re hinek hevalê me peyam dişeynin, bi me re dixeydin, bi me re aciz din. Yaw dibê we navê got, navê me negot. Bi rastî hûn tev jî qîmetlî ne, hûn tev jî değerlî ne. Lewra kesê ku vî hunera Dengbêj TV guhdar bike, xwediyê çand û hunera xwe derê ba me tev jî dilê me de mezin in, însanê qedir qîmet in. Em hurmet xizmetkarê wan însanan e, xizmetkarê hevalê wekê we ne. Em ê ji mamosta dîza kilam guhdar kin. Bira mamosta hinekî moral bide, moral bide, moral bide. Di vê pêvajoyê de moral heye, îhtiyaciya me jî bi mamosta heye. Mamosta tiştek tu bêjî kerem ke. Belê, tu hesreta dilê min de deşt zozanî. Helbest helbete min karaniye ka eceba hunermendê me û dengbêjê me kek Zülküf abê ka wê çawa Kerem kêf mamosta. Hurmet. Canê can Gökhan. Canê can Gökhan can. Tu. Min û te bi hev re baxçeyê wînê danî. Ez ê çi bikim evîna dil tu yî dermanî. Bona te ye çaw digirî ma tu nizanî. Min û te zûnxarî bi Tevratê bi Encîlê bi Qur'anê. Kanê bêbext kanê soza te kanê. Hey bêbextê hey bêqewlê bêwijdanê. Lê ez merê dilê min kanika dev newalay. Baharan tijî dime payîza dimên walay. Me mal bar kir em bi hev re diçûn waray. Li te geriyam li çol û deşt û li beyaran. Min te nedît hêsîr mabûm ber diwaran. Ez ê çi bikim bêbext Roj li min naçe şev li min bûne wekî salan. Dê were, dê were min bibîne wekî caran. Her bêjî mamostayê min, her bêjî saeta te xweş be. Dengê te sax be mamosta. Ezîzê Her min ê bêjî. Mamosta rastî siwalek min ê piçûk ji te hebe mamosta. bike. Destîra te be. Mamosta tiştekî te heya roja îro 60 sal e nîskê 60 sal e te evî çand û hunera Kurdî dikî, xizmeta halê dikî. Gelek keda te di nava gel de saf e. Tu dinyayê gelekî geriyayî. Tu çûyî her dowalê tu geriyayî. Di hesretekî dilê te de maye ku tiştekî te nîvî de hiştiye yanî di dilê te de min evî karê jî nekir, nebire serî. Tiştek wisa anha di aliyê çand û hunerê yan jî tiştek wisa dilê te de maye heye mamosta. Kek Zülküf valla rast e. Pirsekî gelekî girîng e, gelê di cî de ne. Gelek tişt di dilê min de mane. Lê ya herî sereke yek ew e ku di dilê min de ma çanda hunerê Kurdî xwezî li binê sîwanekê temamê hunermendê dengbêjê Kurdan bi bana yek û li ser hunera gelê Kurd li ser rêya rastî deyna dawna di nawan danê ez dibêjim çi deştekî wekî ku deşta Ruhayê biya, alem dünya jî sekinî biya û hunera Kurdî. Bi şeklê dengbêjiyê bi rastî me serkêşiya wê tiştî bikira ca dengê xwe daba dinyayê ew di dilê min de herî xemgîn maye. Ya ya di jî ez dibêjim xwezî xwezî carey di dibêjim. Çawa min cara di ji te re jî got. Lê mixabin ew yekatî nav me hunermenda jî hem hesûdî hem çavreşî hem dilnexweşî nav me de hîna berdewam diket. Wekî Evdal digo Temo lawo te li min xêr e. Agir berbiye bedena min dişewite mejûyê serê min dihêre. Lawo bavê te tiştekî wisa ji paş xwe hêlaye heta 1000 sali di binê xweliyê de bimîne xira nabe mîna zêr e. Wê piştî bavê te hinekî şair dengbêj rabin, wê dawa şairiyê bikin, wê dawa dengbêjiyê bikin. Lê kesek ji qayde maqaman fam nake. Her kes mînanê hespekê ku bê hewsar be Zülküfê min her kes li hesabê xwe dinêre. Mixabin îro ke hunera Kurdî her kes li hesabê xwe dinêre. Xwezî wisa nebiya. Xwezî wisa nebiya yekatiya me hunermendan çanda Kurdî ya rastî bête meşandinê. Elbette wekî gelê dinyayê çawa ku hunera xwe dimeşînin di nava dinyayê dengê xwe dide nêdanê ya herî girîng di dilê me de ew mabû. Serekiya herî mezin yek jî ji wan ew bû ku yekatiya me çêba. Wek gelê dinyayê hunermendê me yê temamê sereke yê zanista yê wek we rojnama wan yê wek we ku di dinyayê danê hemî tişt fêr kirine me ev dengê delal bi yekatî dava dinyayê danê xelqê ji me tiştek fam bikira. Ew di dilê min de herî keser maye belê. Belê mamosta. Li ser vî tiştekî kilamekî li ser vî bi vî va girê de ez ê paşê îca silavekî bidim nêvana mamosta. Belê. Eh. Em hinekî yekî ya dila bêjin ya ewîniyê. Renge mamosta. Belê. Willo lo lo kunday. Îro ez fena şîrîn li min xeyîdiye la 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 ji min re xeber nabe. Keçê mala bavê te şewite. Malê min pir e. Ez ê berme sûk û bazaran bifiroşim. Kes rewanekî bînim ji delala dilara. Bila rûnê la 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 rişan bade. Hatinê. Heta dayim savê vegem nake. La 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 keçê nabe. Dişewite mala neyar û dijminan. Dê û bavê min e dame qelenê malê dinyayê mela digo bimbarek be. Esmera min dane nemêrî mêrê yanî di nave temenê xwe de 95 salî ye. La kekê min o bikoy Delala dilê min o kirne bûke dibin mala rasa konê kuda biherin. Oğla me Min ku ez bin wernakim ew delala dilê min û 7 salî wirda min û wê bi hewra soz û bext û qirara bû. Wele piştê min ê soz û bext û qirara kesê nadela. Sebra dilay. Canê can Gökhan can canê can qurbana tiliyê te me. Şevken kundim emşevte la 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 çut kanine Beri bala xweday kanî dikişe yekî şûreyek şirine Xwedê qebûl neke çimanê Ji dê û bavê min re nedane xortekî 7 salî dilê min tê de digitin dema kalekî 9 salî. Min dî çimayê Çerine di destê min dibe here kaniyê ji min re avê bîne. Ew delala bêdil dirabe diçe kaniyê avê tîne. Lala kekê Zülkü bavê meha Remezanê şeva Leyletül Qedrê. Dike şîvekê li mêrê bêdil re la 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 jê re bîne. Minî bala xwe dest mera min a çima li bal min mêrê pîr rûniştiye bêdil. Hem dibêje ronîka çavê xwe barîne mînanê ewrê nîsanê. Wele ronîkê çavê delala dilê min û mînanê. Hefta aşê bê av digerîne la ye la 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 ye le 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 le. Le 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 peye. Mala bavê bi şewite. Heft aşê bê av ronîkê çavê digerîne te ke bizane ka çi ye. Hervêjî hervêjî mamosta. Herî berê mamosta gelekî nêvanê me hene li ser rûpelê. Belê. Nêvanê me serî de em eyda mamosta Zahar bimbarek pîroz dikin. Mehmedê Beyro dîza Dengbêj Sebrî Agirî Qutbetdîn Özkan Cemal Xinzor Kemal Subhandax Dengbêj Merûf Dengbêj Şemdîn Recai Aslan Kurê Mehmedê Canşa Rehmetî dîza hevalê me Rahmî Artos Orhan Demirbax gelekî gelekî nêvanê me qedir bi qîmet li vir in. Hevalê me rêveberiya me Dengbêj TV tev li vir e silavê wan heye mamosta ji te re. Ber her du çavê. Ez bawerim nivîsekî Rêzan Rêzan Şîrvan ber çavê min re derbas bû. Esmerê Horî kilam ji te daxwaz kirine. Esmer Horî. Erê erê îja hema nizanim kîja hema navê hevala Rêzan derbas bû ba min re. Hevalê Ferxedîn Aslan ser serê min ser çavê min. Hevala Ferînce keda wî gelekî gelekî li ser Dengbêj TV heye bi rastî gelekî alîkar e. Ez hemû nêvana ku navê wan min neaniye ziman mamosta jî belkî nayne ziman. Ez ser navê mamosta navê Dengbêj TV em xêr hatina hemû nêvana dixwazin. Mamosta katê çi bêjî ji me re? Axaftin ez naxwazim te jî zêde biwestînim. Dibêjim. Axaftin jî tu dikarî stran jî hemû tişt gora dilê xwe ew ke yanî rûpel jî destê te de ew jî destê te de mamosta fermû. Rica dikim. Yanî her wekî ku te anî ziman hevalê me yê Mihemedê Peyro silav rêzê min bo ranê kek Zahir silav rêzê min ji bo ranê ji bo temamê hunermendê me dengbêjê me nivîskarê me ew kesê ku li me guhdar dike bi rastî jî xwez em layiqê wan bana em layiqê gelê xwe bana lê ez bi bejna xwe ber wan ditewînim hunermendê gelekê sereke ne gelekê hêja ne zaten daxwaziya min ya mezin herê ew bî wekî Mihemedê Peyro kekê Zahir wan xeleka dawiyê eman e eger ku Hûn me wî hûn me jî winda bikin, bi me nemne xwedî heyra hûn ê xezînekê gelekê gelekê girîng kene binê axê de. Min baweriya li wê derê me, lê belê baweriya min li wê derê însanê wek we îro ke me deyne li hemberê gel em di cêba gel de ne, di mala wan de ne, di mejiyê wan de ne lê ew jî ruh û xwîn û jiyana me ne. Belê em bêjin Esmer Horî gotiye ev jî Keçekê ê keça bavê xwe ye bêjî çi. Her bijî. Ahoy. Her bijî. Belê. Yekê Şakir Qoço dîza ser ser selam kiriye. Hevalê Ferzan, Berîtan Tizanî, hevalê dîza Bawa Siwar, heval Hatîf, evan gelek silavê wan ji te re heye mamosta Lewra. Bi rastî em hevalê me em tev jî. Ana li ser rûpelê em ji boyê te em gelekî gelekî xemgîn bûn lê em îşev gelekî bextewar in. Fermo mamosta. Lêk Ferzan jî xebatekê gelekî pîroz dimeşîne silav rêzê min jî her wisa ji bo kekê Şakir ranê ez dibêjim Rehmî jî lê ew jî bernamê dimeşîne te em ê rojekê bine mêwanê wî jî me sozê ji dabû. Emrah Emrah Şîrwan ew li wê derê silav rêzê wê bo te hene bi taybetî bo Ahoy li min, ahoy li min, ahoy li min, ahoy li min, ahoy li min. Were lê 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 esmer horiyê. Ahoy li min, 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 ahoy li min. Wey nazikê şekir şêriyê. Esmer horiyê. Selma çale teze koçerê mal xêmalan bêje serê xwe lê mergem goriyê esmer horiyê. Esmer horiyek li pêkî nazikê lê tu li pêkî Binê bala xwe didaye awê geliyê me têjine walê jorê. Loleke qaşikim hawayê cayek kaniyekî ye. Îro şahiye li gundê me keçik bûkê me xemilê keske sar daye. Wey dilberê lê yek çilpekî ye. Ez ê hemiya bere bikim bajarê Qerekozê bi hermel bazar ez dirûmê ser hewmê edeyim. Wey delalê cayek raziyekê Ez ê dest ber horiya xwe ra bikirim şarik Wey nazikê hemesiyekê. Ez barim mamosta ket belê heval Ferzan ha hat. Ewan jî gelek gotina me xwe geriyan dîwanê mîran hakiman û dünyayê li Adem aleyhisselam heta nevî zemanî kesê nebî ziyad serê çêb hewra Wey nazikê serbalgê Esmer horiye Ahlimin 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 Wey nazikê şekil Qurbana dilê wan e mamosta ra telefon nedin. Telefonê mamosta tê. Mamosta telefona wî diqerime. Bi rastî heval mamosta li ser weşana zindî ye. Di vî navberê de em ê wî jî bîne ziman. Heval no kerema xwe re par vekin. Nêzîkê 350 heba niha mirov hevalê me me guhdar dikin lê her hevalekî carekî par veke. Bi rastî wê bigêje hezara. û yanî parvekirinê de jî ew qe ne zehmet e ema hûn parvekin em ê gelekî pê kêfxweş bin. Qurbana dilê we me. Barê mamosta ser rûpelê ket. Wele ez wey li vir im ha. Mamosta çû ez li vir im. Belê tu ser serê min ser çavê min hatî. Kek Ferzan bi rastî keda te jî gelekî heye. Heya mamosta were tu dikarî tu jî hestê xwe bînî ziman. Bi rastî jî gotinên mamoste ew tiştê ku te suala ku te ji mamoste pirsî gotinê wî zêrînî bû. Bi rastî jî ew gotinê wî hêsira dikin çavê mirova. Yani mirov tiştekî ser wî de nikare bêje. Ew gotinê wî pêwîst e em jê bikin, weynin, li her derkê parve bikin. Kurd pêwîst in dev ji şovan û durûtiyê û xêrnexweziyê berdin, werin cem hev du, bi hev re kar û xebata bikin, bi hev re pêş de herin, bi taybetî li ser çand û hunerê pir pêwîstî xwe mezin heye. Çand, huner, ziman ji ber wê yekê jî ew gotinê mamoste tu bawer bike wexta ku ew kesê ku ji welatê xwe hez bike, ji zimanê xwe hez bike, ji çanda xwe hez bike, kesê ku hêsir nekin çavê wan nîne. Bejna xwe li ber mamoste tewînim. Bi rastî jî kedkarkî hêja ye. Silavê germ ji bo hemû mîvanên me, hemû bi xêr hatine, ser sera ser çawaran hatine. Ez xwe danîm jêr li benda mamoste ka ez jê re mesajekê bişîm çawa bû, ew ê were ez bawer dikim. Lê jê re telefon hat. Yani ew gotinê wî ew gotinê wî gotinên şevê îşev e. Dîrokî ye. Bi rastî jî her kes gere wan gotinan binirxîne, lê gudarî bike ka mamoste çi got. Hêvî dikim, hêvî dikim dengbêj dibin ew dizanin, hunermend, hozan dev ji şovê berdin. Dev ji şovê berdin ji gelê xwe re xizmet bikin. Yani kî çi qezenc dikem çavê me li malê min û kê kesî nine lê li ser çand û hunerê û ziman pêwîst e her kes bi seknek gelek gelek di cî de û bi rastî jî bi dilsozî biskine ji ber ku gelê me çanda wî zimanê wî roj bi rojê dihele. Dikarim ya bêjim. Spas ji bo te jî ez xwe datînim tu dîsa mîvanê xwe de kara mamoste çayê tê. Belê ka kerem ke kerem ke belê wekî hevalê Ferzan jî anî ziman. Bi rastî te dî mamosta got ciyekî wekî deşta Rihanê Rihayê Heramê yani Rihayê li em li wê derê ku. Werin ba hevdu. Mamosta me şîrova te bi rastî me danî ziman. Carkî dinê tu bi xêr hatî. Bas gelê dilxweş im. Carinan em çi bikem ji destê me nîne ew teknîkiyê wiha bi wî rengî qut dibin care din jî em ji beşdarwanan, ji delalê dilan, ji hemî gelê xwe lêborînê dixwazin. Spas Mehmet Nacî Qaraqaş ew jî li Almanyayê ser çavê ser serê min Şerûcan ser çava. Belê serokê Komela Tatos Kekê Aslan ewî ser çava ser sera. Belê mamosta ez bawerim kilama te jî temam nebû. Ez bawer lêborandina xwe bixwazim li ser. Ay bû nebû. Yanî tev hate qutkirinê lê belê bira biborînin bira kesê ku ewî stranê jî xwastibû ji me. Çi bikin? Îja mamosta te dî kilamê te de berfir barî Diyarbekir ku neyê gotinî bi rastî meriv dê qey ew kilam qet nayê bîrkirinî gelekî nêvan jî xwastine bi rastî. Îja nizanim. Em amade ne ji bo wan. Aslında yani bi 252 heb kilam hene. Dixwazim ku kilamê ku guhdar nekin wana guhdar bikin. Elbette daxwaziya wan jî em mecbûr in bîne jî ne wisa ne? Tabii ki mamosta. Mamosta ez dixwazim sualek jî belkî divî piçûk sualek piçûk jî bêjim paşê ja ez naxwazim te biwestînim hinek jî em suala awa biaxivin bila tu jî newestî ez bo wî jî ewî difikirim. Te carekî behs kiribû li ser kilamê Ankolojiyekî te çêkiribû, pirtûk çêkiribû. Belê. Û ew pirtûkê te çi hate çi astê ne, te ça kir te wan? Wala niha asta hemen hemen ber qetandinê ye nivîsa wê. Malûm e tu piştê nivîsa bidanê gotin û nivîs tu bixwaze nexwaze wek hew belkîm ewqas em şareza nînin di warê nivîsê de nê. Kek Edîb wan hevalê me yê ku li ser wan tiştan axaftin gelek însanê wisa xebatê xwe dike. Ez hemiya deme wan berçavê xwe de derbas dike li kê derê pêtît ku em bêjin şaşî tê de hebin an jî serrast nahête kirin ji bo ku ew ê em serrast bikin da xwendinê danê kêmasî çênebitin di wê astê de ne. Belê. Fermo mamosta. Carekî din ê xêrhatina hemû nêvanê me dixwazim. Ser serê me ser çavê me re hatine. Baş e. Em ê dîsa stranekê dibêjin û paşê dîsa befir jî bêjin, Diyarbekir jî bêjin çi dixwazin em ê belbette em ji bo wan hene em ê daxwaziya wan jî bîne cih. Fermo mamosta. Hewara me Xwedê Şêx Erebî Şêx Eşir Ewliyayê wê kumkumê. Ez rabim ji bavê Edo Siwarî Senemê re bazar bikim barê malxanê li ser de daynim ewca rimê heywayê. Ez ê rabim ji bavê Edo Siwarî Senemê re bazar bikim barê malxanê li ser de daynim ewca rimê. Dema bavê Edo Siwarî Senemê li ma siwar bû dengbêjê Rewdanê Zînê li kêleke qona bi qona digeriyayê. Qonaxa mîrê min de ketiye deşta Cîzê germa xozanê berjêr bûye li ser şehrê Erzurumê heywayê. Li şarê Erzurumê siwar bû bi kîno rikê. Li bejnê de qabûte nimilan kurkê. Qona bi qona digeriya qonaxa mîrê min berjêr biye ser deşta Sîsê. Germa xozanê berjêr biye li ser şehrê bi dûçikê wayê. Rabe Suarekî kar û bar be bila Rebê te ji te re yar be temamê dinyayê ji te re neyar be Bozekî qemerê dê el mehene siwar be Di nava 24 dewletê neyara peya be Heft xwezila bi xidma qebayê babe du siwarê senemê jê ra dost û hewal be. Nexwezila wî neyarî babe du siwarê senemê Şeveke şeve çinya rojeke rojê pawîzan bi komê xulama serdexa re hey Epuş dünya Canê can. هواي رام قد شيخ عربي شيخ عشرة وياي في عيني أزرا من جمال عدو سوار سنة ميرا بازر بكم باري بارخاني تتدان الطاقم في الدنيا أزرا جمال عدو بازار بکن باره بارخان سردا داینم تاقما و اتوتونی تمام عدو سوال سلم المنصور بو دین بجه و اوضان زینه لکه لکه قونا بقونا دیگر یای قونا میرم در باز میه لکر ماسیسه دشتن خوزان برجر بیان سر شهر من مخاتونه وای الشهر من مخاتونه بسوار وبكين ولسه لبجنه قابوتان ملا كركي جوز سلام سلام بسوانا لبندات اللسه قونا بقونا دگر یا قونا غامیره من در باز بیه دکتر چیز ما قوزانه برجر بیه لشه شهر شاه تمزه وای شهر شاه تمز ناو ارزرم یکم لرابه Belê navê سوارك كار مار بلا دنيا وعالم سرنا يا عرب نوام بتشر دولة فيا فزنا بخدمة أقرباء بامد وسوار سنة مجرد وسوار نخوزنا بنا يا ربامد وسوار سنة روحك روحك باويسان شبك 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 بكم غلام صدقار به هی وای هی وای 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 دنیای Ay ay. Wey dilê te sax e mamosta her bijî. Mamosta gelekî nêvan dîza li ser rûpelê ne silavê wan ji te re gelek hene. Lê belê hevalê me re jî heval Ferzan gelekî mesaj gelek tên zû jî tên zû jî derbas dibin. Hevalê İbrahim gotiye bira daxwaza min bêje lê girtiyê me ez bawerim girtiyê me kilama girtiyê me wisa berçavê min ket. Desta Diyarbekir bin. Her ez jî wisa texmîn dikim lê belê li ser rûpela me heval hûn zanin ser hemû rûpelê medya civakî bi rastî gelekî hevalê me guhdarê me yê jin kêm in. Anha jî hevala Havîn Zivistan jî me guhdar dike ew jî dengbêjek e. Em xêrhatina wî jî dixwazin Sebhatîn Oxutucu, Siracettîn Aslan ew jî xebatkarê Dengbêj TV em xêrhatina hemû nêvana dixwazin û bira mamosta ka wî daxwazê ya girtiyê me yê Diyarbekirê herhal ew wî gotiye. Bira mamosta ka wî kerem ke mamosta ka tê çi bêjî? Axaftinê hema her dibêjin mamosta kerem ke kerem ke ama axaftin be kilam be mamosta êdî tu zanî. Ben dixwazim mabeynê de ki eker ku tiştê wisa dikarim xeberdan. Aslında ez dixwazim têr tijî em bêjin. Hicaz e. Daxwaz bira peyam zû derbas nebin. Qurbana dilê te me kekî Ferzan e zû karê te zor e keda te saf e. Spas dikim ji bo wî keda te jî. Xalî İbrahim dibê ez zaroktiya xwe heya timî niha ez mamosta Kazo guhdar dikim. Spas. Bela hayray Diyarbekir'dirin. Lay ay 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 ay. Bizi gitti mala babim no desteke kince reşekin şava suhe derbas kirin. Bera girtken girtidane hapsa Sinop Zonguldak Siverek Fakir Madani Abdülaziz'e Başeri Diyarbakir. Bizi gitti babimin o kaydu zincir kirin firar. Ay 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 ay. La ay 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 ay. Ay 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 ay. Ez hesira girtiyanım zindan yamim. Eşmalat garibi dayderan canım ay kesiriye day. Vay. Selam hayray diyar. Bekir birin ez nizanim ez çi bikim oy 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 oy. Min de gittim ala babi min o dinawa çille arba'in de sekekin cehre şekini java sunhe derbas kirin. Beren girtinden hasasin o bütün bunlar süverek fakir madani Abdülaziz'e başarı diyar Bekir. Menî bala xwe daye revekê qulinga ji hewa firî min got qulingo tu çi bajarê Diyarbekir li serê bibarek kol û camî cîkê binê tu hêlîna xwe çê dikî. Wele zîndanliyê mala bavê min girtî mala bavê min heps û zîndanê ne. Destê min a gijên ca tu pêş min we selam bikî fena erna ay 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 la ay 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 ay. Ez nêzî ra girtiyanim ji welatê xerîmê day dêranê dimacayê kesiriyê day. Ev jî diyarî be hem ji bo guhdarwan hem ji bo kekê İbrahim. Ji bo hemû girtiya were ev kilama te jî her bijî mamosta. Belê belê hevalno kerema xwe ra parvekin bi Tirkî jî divê sevgili dostlar, arkadaşlar paylaşın. Programdan sonra tekrar paylaşımınızı silebilirsiniz. Seviniriz. Spas gelek hûn sağ bin her hebin. Belê mamosta o Gökhan kilam jî zane bêje mamosta yana tembûr tenê lê dixe. Erê ev jî ev jî dibêje ev jî li gel rêzanê dibêje cara. Ew hem ber bi rastê neçin. Dengê wî jî carek sakin ew jî tedî ewladê te ye mamosta bi rastî em hez dikin. Me dengê rêzan jî guhdar kir Gîka jî bira kilamekî ji me re bêje heya bêhna te îş tê ber te. Nabe amade ye eceba me hema evî sat pirs kir. Daxwaziya min jî ew e lê mixabin nibê bal bavê xwe nabêje yanê qedrekê mezin dike. Min ê ew gota rastî min ew dilê min dabû ew dilê min dabû. Lê belê elhamdulillah çok şükür Xwedê bavê wekê te bide hemû Kurdî. Te bavtî kiriye, biratî kiriye, dê kiriye, hevaltî kiriye. Belê. Hûn tev jî wisa nin kekê Zülküf, hûn tev jî wisa nin. Kesê ku divê rê û rêbazê her kes karekî wî cuda cuda heye. Ji malbatê mezinê malbatê malxê malê em bêjin çi bitin, çi karî biketin tu bixwaze nexwaze zarokê wî jî ê tucar e zarokê kazo nam de tucar babo mamê. Belê belê. Bira ser çava ser çava. Em strana Ser çava dibê Felek, dibê Heson Nazê, kî dibê Diyarbekir. Ki hema dixwazin nabêjin mamosta Kazo û wext ew xwe heye tune ne. Wextê me jî îdî îdî em ê em naxwazin mamosta jî biwestînin bi rastî. Na westandin niye wext dem dem kine ez bawerim. Demê de ew tune ne mamosta em hê nîv saet jî em dikarin berdewam bikin lê bi rastî em nika em dixa em naxwazin tu aciz bibî. Nîv Na saet na wextê me heye. ez keyfê li we dihildem bavim ez qurban ez. Qurbana dilê te me mamosta. Tê me dest te mamosta. Baş e. Em Her bijî. Koçerê xwestibê Belê. em em ê bêjin. Kerem ke mamosta. Rehmê Altun jî niha li me temaşe dike silav rêzê wî bo wî jî hene. Ew jî Ser çavan. Ciwanekî delal, dengxweşekî, dengekî çiyayî pê re. Koçerê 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 Tamam. koçerê koçerê. Koçerê bila malê me cîrana malê we ya koçerê. Bila konê me hemberê konê we ya koçerê. Mal mîratê bi tasekê awa cemidî te xweza te bîna da tasê belê çimanê bila minê we xariba qedeh û bişîşe ya koçerê. Erê mal mîratê koçerê. Bila devê min a luxa luxa te ketinê hinar riyê te ya. Bila lehêfa masûman ba doşeka me erd biyayê. Xarina me gilgil û galis biyayê. Keçê mal mîratê ez ê dakê xwazim Rebbil Alemînê mezin mirazê min û koçera min çêbiya. Bila ew ê qerpa li can û cesedê me hezret ya koçerê. Koçerê, koçerê. Canê can bira ev kilam ji bo yê hevalê Ferzan ji bo yê Berîtan eşîretî re were. Canê can. Koçerê çiyayê bilind berfa spîlê. Nawa zû berê koçera me wizane mîna zozanê me yê jorî 66 kanînê. Çaw biriyê belek ez xemgîn û dil û birîndar kirim. Cotê min kî te wisane mîna melhemê te tuxtaran meridane serdemê wê birînê koçerê. Salê barê çakê koçera me min bo zozanê jorê em diçînê. İnsan li pê de nizanim xirabe konê kêlê koçerê. Ez ê bime qurban gorî cî meskenê koçera min lê lê koçerê. Lê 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 wayê lê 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 wayê. Canê can. Eyşanê lê wayê, Nazikê lê wayê, Nazdarê lê wayê, Kamilê lê wayê, Memkê Tenşan insana mîna Memkê xizam û bikê paşayê gundînoyê. Heçê neditî Eyşana Elî, Kilê çavê Sultan Xanima gundê me ber parçeyê me lezgitê. Şevan nîvê şevan varî. Wela beyana sibê zereka tavê lê dayê ma xirabê. Yedî derabên derabên derabên. Ew bû çî bavê Eyşanê neda min, ew ji her du çavê xwe kor bûye. Xweş saetê xweş. Em qet'a qeta dibêjin demê me jî hindike her gulek Belê, belê. bêjin. Belê mamosta Şakir tevê Orhan Demirbağ va kilama bi rastî gelekî jî israr kirine gotine kilama xemê bira ji me re bije em ê pê kêfxweş bin. Dengbêj hevala Xalîde li vir e. Ez silav rêzê xwe ji bo wî hevala Helîme ez çeynin. Silav dikin ewî saf ji te re silavê wan ji te re heye. Rêzê min jî bo wan re ne. Belê Îrfan Can, Feyzî Yildiz û mamosta Diza Kemal Subhan da gelekî şîrove dinivîse Kemal Oruç, Cemal Xinzor, belê gelekî nêvanê me Sabah Esen, gelekî gelekî Mehmet Can Bostaş, Rehmî Ertoş gelekî nêvanê me hene. Silavê wan ji bo te gelekî spasiya xweş dikin İlhan Koca û Silav. gelekî silav dikin mamosta. Silavê wan Em ser dîsa ser. xêrhatina hemû nêvana dixwazin. Erê wala hiç dibêjim her wekî te gotî silavê wan ser serê me gelê gelê dilxweş im. Eger ku em bikin bîr bike navê wan jî lê bûne dixe lê ewana di dilê me de in. Hemî kesê ku îro kel me beşdar dike hezar car silav silav sed car silav. Kemal Subhan jî bi rastî jî hem nivîskarê hem jî tiştekî gelê gelê tiştê ew bala hene. Silav rêzê min ji bo wî re bi taybetî. Belê. Hevala Kevser Güler dîza mamosta Siracedîn Aslan ser çava ser sera hûn tev jî bi xêr hatine. Belê mamosta kilama xemê daxwaz kirine. Ax. Kilama xemê erê. Belê. Ê mixabin. Ez wekî xweyê wê nabêjim bila li min lêborînê dixwazim ji min. Belê, belê. Em pêş wê. Malek jî bêjî bes e mamosta. Eger ku amade jî nebe dikarî ser re jî derbas bî. Rast e, ji ber wê ku lêborînê dixwazim. Bi rastî jî taybetiyekî min heye. Yanî ew arşîwa min de nîne. Erê Xwedê rehma xwe lê bike Şakir an jî Rasoy rehmetî gelê gelê xweş gotine. Lê ez wek wan nabêjim wê stranê ji ber wê lêborînê dixwazim. Rica dikim, rica dikim, rica dikim. Belê. Her bijî mamosta. Em ê kilamekê başqe bibêjin bila dilê wan jê bin. Belê mamosta. Mamosta tu yekê rîtîmê jî dikarî pê re bêjî xwe yanî aciz nekî. Yanî çawa ji navê dilê te tê mamosta. Ew jî dibêje, ew jî dibêje. Bahar hawîn. Min bi xwe gotiye bahar hawîn emrê ciwan. Her bêjî, her bêjî mamosta. Her bêjî mamosta. Ev gulê halê, çepikê halê hemû ji boyê mamosta, ji boyê we heval no. Her bêjin ji we re. Çepikê xweşik, destê we sax be. Buhar havin emre civan Dünya çuvana. Xewnê şevan Havin emrê ciwan Dünya çovak xewnê şevan Pelê dara min weşandin Ketin li ser avên çeman Pelê dara min weşandin Ketin li ser avên çeman Werenekê werenekê Çavê xwe ji ronikan weke Dest kuştum bi wan çawan Wa ez diçim min ji bîr neke Were neke neke were neke Çavê xwe ji ronikan weke Dest kuştum bi wan çawan Wa ez diçim min ji bîr neke. Her hebî heval Gökhan. Her hebî. Ji evînê neke kînê Dildarî xweş evînê Ji evînê neke kînê Dildarî xweş evînê Dema ez çûm vê dinyayê Êdî bo min neke eşkînê Dema ez çûm vê dinyayê Êdî neke bo min eşkînê Were neke were neke Çavê xwe ji ronikan weke Dest kuştum bi wan çawan Wa ez diçim min bîr neke Were neke neke were neke Çavê xwe ji ronikan weke Dest kuştum bi wan çawan Wa ez diçim min ji bîr neke. Mamosta her bêjî. Mamosta Hem kubla ama ev jî wisa tam dibû. Ne wisa ye. Saeta te xweş be mamosta. Em ê bernama xwe bi sê heb kilama xilas kin mamosta. Ê, ê, baş. Lê belê gelekî kilam hatine taxtîriya te ne. Kîjan kilam jî tu bêjî ew dewsa wan kilama da ji bo wan hemû nêvanê me re were. Em carekî dinê xêrhatina hemû nêvana dixwazin. Eger tu navê kilama ji min re bêjî, belkî em hîn cuda bêjin. Berfir Barî, Diyarbekir, eyrekî malek jî tu dikarî bêjî mamosta. Îca tu çawa ji nava dilê te tê wisa bike. Baş e, em bêjin. Felek jî xwestine mamosta felek jî ji bîr nekî. Tamam, felek jî. Yar yar felek Ay felek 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 Hey mala te xirabe felek Xelqê min derkirî însan tebiet û exlaq û gelek. Îro li me navê serokê rêberê Kurdan zatê min li ber her du çavên reşê belewî. Felekê kira gazî bû Kurd û raza û çavê şan ser me da binêre çay bilindo belekî ne. Min got felekê mala te xirab e derdê xelqê yekî du le te li can û bedenê min wekî re 366 birîne. Di kaş kerema xwe re bêje dermanê birînê min çi wî çi newî. Kira gazî got kera dermanê birînê te li wê derê tu nîne. Min rabû namek nivîsî bera xwe dabû ser ziyareta Şêx Ehmedê Xanî Berqedawî li Boğazî dimîne. Min wê rabû bera xwe dabû ser ziyareta Feqiyê Teyra Merqedawî li Miksê li were zû dimîne. Min wê rabû bera xwe dabû serê Sîfanê Xelatê Meskenê Siyabend û Xeca Zerîne. Ez ve bercêra tum bera xwe da û ser ziyareta Şêx Musê Endelê Merqeda Orta Diyarbekir li Mêrdînê. Min wê rabû bera xwe da bi Cizîra Botan ser Merqeda Melayê Cizîrê Merqeda wî li mizgefta Sor da dimîne. Min wê rabû bera xwe da bi ser ziyareta Elî Şêx Seîd Riza Şêx Seîd Efendi ew şehîdê azadiyê ne felek. El Beyterî rabûn derba dûme çûne Îranê Mehabat li meydana çarçira sekinî mizara wan soranî kire gazî min got kak ji min re bibêjin Merqeda Qazî Muhammed li kê derê dimîne. Yekî kire gazî got hey mala te xirab e qey tu nizanî. Neyaran Qazî Muhammed wê meydanê dar da kirîne. Min wê rabû bera xwe dabû Silêmaniyê ser merqeda Şêx Mehmûd Berzencîne. Wegeriya me menteqa berzan ser merqeda Mele Mistefa jê re dibêjin Berzanîne. Min wê rabû bera xwe dabû binxetê ser merqeda hunermendê nemir jê re dibêjin Seyda ê Cegerxwîne. Ew kire gazî ku ey mala te xirab e qey tu nizanî derd û dermanê birînê min te çi bîne. Deşt û zozan çay bila ew ê binê belekê dikişin çima Kurdistana rengîn e. Bal wî însanî ew î sal 25 sal e şerê azadiyê dimeşîne. Lê sed miqabil îro di destê neyaran da dîl dimîne wî. Ay felek, hey bêbext, hey zalim, hey xayîn. Ne em jî însan bûn jiyan ji bona gelê dünyayê hebû. Gelo te ji bo me gelek diye hey xayîn, hey zalim. Befir barî. Belê mamosta ji bîr nekî rehmî belkî bi seda cara gotiya mamosta hema malek aha piçûk jî nazê jî pê vake. Heso nazê aha malek piçûk. Baş. Rehmî sab israr dike. Hevalê Rehmî ew jî xebatkarê dengbêj TV. Belê. Berfî barî. Befir barî, befir barî, befir barî, befir barî, befir barî. Befir barî, befir barî, befir barî. Em ê hêsîr mane li vî diyarî. Roj xeyrî şev bû tarî. Bebirbarê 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 bebirbarê. Îro ji bo guhdarê bebirbarê dibêje Kazoyê hêsîr jarî. Befirbarî li zozanê me yê jorê spî dike wekî hêke. Em ê rabin desmala danê diyariya rêke befirbarî. Gelê gundiyan cînara me dayikê Fazil Rebbil Alemînê mezin mîrê mîran. Ma beyna min û çav biriyê belek xirabî ye. Belkî Rebbil Alemînê mezin mal xwe çêke befirbarî. Em ê hêsîr mane li vî diyarî. Hesûna. Nazê dino demê devrane demê devrane demê devrane wê Nazê digo delala hesabê nami keçikê mînanê gula nawa baxan. Belê çiviya nawa sipîndana gula li serê hemû çiyane. Çi têne serê canikan cahila tekdira evdinîne yanî tekdira Rebbê Rehmane. Hey mala te xirabe bişewite mala bêbextiyê ez dame min. Berbû kumele dawetin derê şikefte çiman îro li benda min û te dane. Hey mala te xirabe tu zimanê xwe deyne ez bimijim. Xaliqê aliye û derdê dayî te belkî nîvê wî derdî bike di can û bedenê min dane. Mal mîratan serê xwe rake dema xatira nejarê. Hêsîrê ber dîwarê. Lêlê nadê tesin ji ber xwe deşta qayladê tu tê xatirê Xwedê min ser dinyayê li te neke tu meqsed û tu mirazê. Wexta tu çîgayê binê şikeftê rayxe xewa hesoyê hêsîrê belegazê wê cayê bila razê. Dirêj e melim nayê te. Saeta te xweş e. Belê, belê. Belê mamosta saeta te xweş be dilê te sax be. Kemal Sibhan Dağ jî gotiye gotiye Diyarbekir qastiye lê dem jî nemaye nizanim. Dem heye bi rastî mamosta me got sê kilam bêje. Bila ev jî ya dawiyê be. Wî va jî potporîkî girê dî jî em ê xatirê xwe bixwazin mamosta. Baş e ser çawa. Eger tu mumkin be, mumkin nebe em ê xatirê xwe bixwazin. Eman Diyarbekir Ji xweş ware ay li min ê. Wala bi rû germe şevê sare mala min ê. Bedena Diyarbekir bilind e. Firat û Dicle diherikî. Nale nale ay li min Gel İbrahim aynı ve ne yaran ne sözü ne bextu ne kevlu ne kırar vay li min Gelî biran û mahunasina ne yaran devê xwe kiriye keseba me mînanê gurê hare vay li min Aman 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 Vay li min mala min Amed tu jiyana emrê min vay li min Bedür nabinem ley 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 cani gül ruhan biçinin esmer ey delali Bedür nabinem ley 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 cani gül ruhan biçinin esmer ey delali Babu herrim bixazin ley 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 cani esmeri bomin binin esmeri delali Babu herrim bixazin ley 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 cani esmeri bomin binin esmeri delali Lecale ya isim bil hekkari Cevad min haliya rujad min cani Porsori bendatem merakli temme Porsori bendatem merakli temme Çume zozanan zozan perxweşin Meşabe karyan bülbülleşin Çume zozanan zozan perxweşin Meşabe karyan bülbülleşin Bu jiyan jina ve vandumeşin Davite varite em bidil xweşin Davite varite em bidil xweşin Kirmanşan şare şehrine Şehri gevrey hoş evine. Kirmanşan şare şehrine Şehri gevrey hoş evine. Dil gazete ma bebine Hoşum düvey keçe ey vey vey Ya dostum bey ya dezgiran Dil gazete ma bebine Hoşum düvey keçe ey vey vey Ya dostum bey ya dezgiran. Hindistan Kirmanşan ki ecdadın Cike Ferhad, Cike Ferhadın Hindistan Cike Zevliyadın Cike Şirin, Cike Ferhadın Ah, Kat katına çile yadım ey. Ey yare yar, ey yare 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 yar, ey yare yare, ey, ey, ey. Bitîrejên rojê ra bû aviya sivêra, bitîrejên rojê ra bû aviya sivêra, bi wevîna gulê ra, bi wevîna gulê ra, ji navçiyan dertên dilê me hemiye ji pê ra, ji navçiyan dertên dilê me hemiye ji pê ra. Her bêjî mamosta, her bêjî, her bêjî gelekî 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 spas ki mamosta. Mala te hezar car ava deng û dilê te sabe Xudayê Teala tu tenduristiyekî baş emrekî temîn dirêj bide te mamosta. Tu lewra gelekî hewcîbûna me bi te heye, hewcîbûna vî civakê bi te heye, van ciwana bi te heye, katê ji me re dawiyê de tê çi bînî ziman hestê xwe. Ji bo Gökhan jî gelekî spas dikim. Ayrıca mamosta em ê gotinê te yê dawiyê bigirin, em ê jî xatirê xwe bixwazin. Kekê Zûkî. Spas Gökhan can, çavê min î, dilê min î Gökhan her bêjî, her bêjî. Saet xweş. Kekê Zûkî, deng nayê te? Fermo. Ha dengê min hat te, çok şükür. Ez hat. Mamoste bername xilas bû, giştî dawiya bernameyê dengê min jî nariya. Heta nika dengê min baş diçû kekê Zûkî, lê vê gava dengê min nare kekê Zûkî. Bername xilas bûye. Nizanim. Aha, aha. Ew xilas kir. E, te bi ew kê muzîkê xilas kir. Mamoste deng dilê te sax be. Gelek gelek spas dikim ji bo te bi rastî jî. Lê ew gotinê te, ew bangaziya te, ew hêstê ku dilê te de mayî îşev li gor min gotinên şevê bi rastî jî zêrînî ne. Ez spas dikim ji bo te. Xwezî her kes wisa wek te bifikire. Her kes wisa bi wan hêstan nêzîkî çand û hunera gelê Kurd be. Hêvî dikim, hêvî dikim dengê te here her Kurdekî hêstiyar, Kurdekî bawermend, Kurdekî dilsoz. Spas dikim ji bo te. Kekê Zulkîf ez nika min gava dinê jê pirsî min got bernama te îşev kî amade dike mamoste digot tu amade dike. Navê jî ez Norvecê dijîm. Norvec welatekî bahayî, giranbahayî. Saetê min 2000 qron e. Ya tu min tînî dike vira du saeta dide vira sê saeta dide vira meaşekî te yî dere nakê. Qurbana dilê te me Ferzan e kekê Ferzan. Xwe re erebe bikin. Keda te jî gelekî heye, keda te gelek heye. Te her bêjî, te her bêjî. Nek Ferzan em te pîroz bimbarek dikin bi rastî jî em bi vê keda te re gelek serbilind in, gelek dilxweş in, gelek şan e. Lewra ku ew ked nebe em nagehine gelê xwe, dengê xwe jî nagehîne xwe. Ji ber wê ez dibêjim em bejna xwe berwa ditewîne ew kesê ku bi vê rengê bi reng û reng hunera Kurdî, dengbêjî Kurdî tînde di hemberî gel bi rastî jî hestê xwe û keserê xwe û elemê xwe û derdê xwe û kulê xwe tînde ziman her yek bûyerek li ser wan çêbiye, li ser wan bûyera eger ku ne bi keda we be, ne bi wê weşandina me be, gelê me pê agahdar nabitin. Ji ber wê me bi hê sedan pênc negotiye di dilê me de ne ya herî gelek xemgîn jî ew e, erê rast e çend straney di mabeyna gel de diziwirin, lê gelek tiştê wisa weşartî di dilê me de hene. Dixwazim ku wan stranê di dilê xwe de ne hemî wîna kelê birêjim ji ber mixabin dem tune ye yek ya dudiyê jî Tinê du heft stranê me yê sê heft stranê te tê gotinê daxwaziya wan e. Ama eger ku em. Hunera xwe ya klasîk ya kewnare ya bav û kalan bi rêk û pêk biherin wê gelê me gelek pê dilşa bin. Ez bawer im dilê we ji wê pê xweş bidin. Silav rêzê min ji bo temamê we re ji bo te re bi taybetî ew şeva te em kirine mêwanê xwe. Di wê mêwaniya te de em dilşa ne, dilxweş in kekê Zulkuf jî hurmet û rêz ji we re. Gelek spas dikim ji bo te, spas dikim ji bo hemû gudervanên hêja, silav ji bo we hemûyan. Kekê ez xwe datînim kerem ke. Spas mamosta mala te hezar car ava, spas ji bo te malbata te û gelekî spas dikin tu xêr û silamet hatî înşallah demekî dinê carekî dinê em ê diza bi hev re bin şev baş bibînî xêr û xweşî mamosta. Şev baş ser çav. Sax bî.